Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Anak, awan ti Senior High ditoy away. Isu a kapilitan a mapanka idiay ili. Agabangak ngarud a iti pagyanak, Tatang. Adayo met no aginnawidak ken nagrigat ti lugan ditoy. Ania pay ngay no di kasta? Sayang met ti kinasariritmo no dika agadal. No la ket malpasmo ti Senior High, mabalinmo ti agbirok iti trabahom. Wen, Tatang. Agbirokakto iti trabahok. Ket inton makaurnongka, mabalinmo manen ti agtuloy iti kolehio. Narigat ti awan adalna, barok. Kitaem ti biagtayo ditoy away. Nagrigat. Wen, Tatang. Ikagumaak ti agadal. Ag-Senior High kan, barok. Lalaingem ti agadal tapno makaturposka met. Apay pay laeng a masapul nga agadalak, Lola? Adda met ti pawpaw-it da Mama ken Papa manipud abroad a pagbiagtayo. Kayatmo kadi a makaadalto amin a kapatadam, idinto ta sika ket saan? Nagrigat met ngamin ti agadal, Lola. Saanak met ngamin a nalaing. Saan a husto dayta a kapanunotam, iho. Napateg ti adal. Adu ti marigrigat nga ikarigatanda ti agadal tapno lumung-aw laeng ti biagda. Wen a, ta marigrigatda, Lola. Ngem datayo, adu met ti kuarta nga ipawpaw-it da Mama ken Papa kadatayo. Adda pay pensionyo. Adda pay pension ni Lolo, kas beterano iti gubat. Ngem ditay ammo no agnanayon dayta a trabahoda. Kasano no awanton? Basta agadalka tapno paw-itandaka. Laglagipem dayta, iho. Nagballigi-tayo iti pagnatayo. Nalatayo ti kuarta dagiti pasaheros iti bus. Kaybingaymi ngaruden a, boss. Kasapulan nga adda met itedmi iti pamiliami. Narigaten no awan maitedmi. Agtuturka. Uminumtayo pay iti arak. Kakaisuna a nagballigi-tayo. Nanamentayo ti imnas ti balligi-tayo. Pagsayaatanna met daytoy a trabahotayo. Nalaka laeng ti makasapul iti kuarta. Basta natangken ti duri, makaliksab iti libre. Pudno ta kunam, sika a lakian. Boss, dinak met awagan iti lakian a. Saan kadi a maymayat no lalaki kunayo lattan? Maymayat a denggen. Lalakikam pay idi. Amangan no inton madanon ti tiempo, ket makitak a masikogka, ha? Pulos a saanto a mapasamak dayta, boss. Agingga't maudi nga angesko, lalakiakto latta. Daytoy ti imbagada a classroom-mi. Ngem nakarikep met. Urayak nga adda mangilukat. Adda umay a babai ditoy ayanko. Adda iggemna a tulbek. Ay, isu siguro ti mangilukat. Hello? Kabarbaroka kadi ditoy pagadalan? Wen. Idiay ngamin away ti nagadalak iti junior high. Ah, kunakon ket a transferee-ka. Ditoyak met nga agad-adal. Excuse me, ha? Ta tulbekak laeng ti room. Iyegmo ti tulbek. Siakon ti mangilukat, Miss. Dinak awagan iti Miss. Adela, kunam lattan. Grade 11-ka kadi met? Wen. Awan ngamin senior high idiay away. Isu nga immayak ditoy ili. Jomar, ammom kadi ti sungbat dagiti quiz-tayo? Nabiitta pay ditoy, ngem madlawko a nalaingka. Dikato man agari. Makitanaka ti teacher. Amangan no alaenna ti papelta. Saanmo a lingdan ti papelmo, ha? Sakarek ti answer-mo. Ngem inton recess, siak ti makaammo kenka. Ala, kasano ngay no makitanaka ti maestrotayo? Agsanglasak. Ta pasikig ti panagkitak iti papelmo. Dina madlaw dayta. Pasikig. Amangan no masakitan ti matam. Saanmon a parikut dayta, ti nasken, makasakarak. Korek met amin nga answermo itay. Inggagarak a saan a kinopia amin tapno saan a madlaw a nagsakarak. Sigud kadi nga agsaksakarka iti katugawmo? Dayta ti pudno. Nakapuyak ngamin iti pagadalan. Masadutak nga agadal. Adda gayam idiay abroad dagiti dadakkelmo? Nabayagdan nga adda idiay. Ni lolak a pensionada ti kadkaduak idiay balay. Mannalon met dagiti dadakkelko. Marigrigatkami. Isu a kayatko ti makaadal tapno makalung-awkami iti rigat. Kasta kadi? No kayatmo, agtinnulongta. Tulonganka kadagiti userem iti pagadalan, kas koma iti papel ken dadduma pay. Ha? Ngem tulongannak met kadagiti saanko nga ammo. Mabalin? Ha? Sige. Ayos! Nakasarak iti gayyemko iti pagadalan. Ikarim nga aggayyemta, a. Agingga iti maudi nga angesta. Ania? Nalabes met dayta maudi nga anges. Adayo a mapasamak dayta, gayyem. Kumusta ti panagadalmo idiay ili, anakko? Saanka kadi a marigatan? Saan, nanang. Ken naaddaanak iti gayyem. Ngem adda met maysa a gayyemko a nalaing nga agsakar. Ngem kanayon met nga agilibre. Mangted pay iti papel ken ballpen no awan papelko. Ay, kasta aya. Mayat a no saan a naimut. Wen a, nanang, ngem nagsadut met nga agadal. Mangnamnama laengen kadagiti masakarna. Ha? Ay, kasano no awan pagsakaranna? Ay, ad-adda a saan a makaadal no kasta nga adda namnamaenna. Diak met mapagkedkedan a, nanang. Maasianak met. Ay, diak ammo ti ibagak no nasayaat dayta wenno saan. Uray siak ngarud, nanang. No maawananak iti usaren, sidadaan met a mangted. Ammok, nagkopiaka ken ni Jomar. Nangato ngamin ti naalam iti quiz tayo. Shh! Dimo met pigsaan, Adela. Mangngegnaka ni Sir. Amangan no nababanto manen ti itedna a gradok. No saanak la a maasian kenka, ipulongkayo ken ni Sir. Uy, saan met a? Kaasi met ni Jomar no ipulongnakami. No saan la a nasingpet ni Jomar, talaga nga ibagak ken ni Sir. Apay, siak ngay, saanak kadi a nasingpet? Kua? Dikan sa met ngamin agrev-review. Isu a kanayon a nababa ti maalam no adda eksamen. Uray agreviewak, nababa latta ti maalak. Basta, saankan nga agtagtagari. Dika agdanag. Ilibreka inton recess. Agyamanak no kasta. Ngem, maymayat no igaedmo ti agadal tapno saankan nga agsaksakar wenno agkopia. Apay a diak pay makita nga agreviewka, iho? Dayta met la agselselphonen ti ar-aramidem. Adda para review para kaniak, Lola. Ania? Mabalin aya met ti kasta? Ala, inka agreview. Kayatmo kadi ti agulit manen inton umay a tawen? Ipasiguradok, Lola. Makapasaak. Saanak nga agulit wenno agrepeat. Nangatonto ti gradok, Lola. Kasano koma a nangato ngay, ket diak pay makita nga agreviewka? Bay-am ta review, Lola. Narigat ti agreview. Parparigatak laeng ti bagbagik. Narigrigat no agulitka, iho. Lumakaykanton iti pagadalan. Danagyon aya, Lola. Saanak ngarud nga agrepeat, kunak met. Ipanamnamak kadakayo dayta. Ibagam kadagiti kakaduatayo, ta intayo manen idiay patad. Intayo manen agsapul iti pagsayaatan. Papanantayo kadi, boss? Saan kadi nga kaibagbagak a mapantayo idiay patad? Ti kayatko a sawen, no ania ti punteriatayo. Bus kadi wenno balay ti ulientayo? No ania ti masalawtayo, isun. Boss, maymayat sa no mapantayo iti maysa a night hotspot. Adu ti babaknang a mapmapan idiay. Maawatak ti kayatmo a sawen, lakian. Ni boss met, lakian manen. Awagandak kadi lattan iti Chon. Madlawko a talaga a saanka a napasnek nga agadal, iho. Pagkunaanyo met, Lola. Nangato met ti maal-alak a gradoka. Kasla diak mamati. Diak pay makita nga ukradem ti kuaderno ken librom. Adda kadi rumbeng a maammuak, barok? Kayatko laeng nga ipakaammo, Lola, a limmaingen toy apokoyo. Naragsakak ta awan parikutko. Masapul nga isaganaam ti masakbayam. Ket no kasano nga aramidem dayta, adda kenka nga agpanunot. Lola, nakasaganan ti amin. Nalipatanyo kadin a mabayadan ti amin a banag? Ngem saan a mabayadan ti kinasirib, iho. Mabalin, Lola. Uray kitaenyo. Mayatto ti masakbayak. Awan duadua. Agsiputkayo. No adda makitayo a medio nakainom, asitganyo ket ammoyon ti aramidenyo. No madukotyon, ipasayo a dagus iti kaduatayo. Areglado, boss. Adu ti makitak a medio nabartek. Kampay idi, umasidegak nga agdamag. Kabayatan a kasasao, adda mapan iti likudanna. Ket ammoyon ti aramidenyo. Kampay idi, lumabas ti maysa. Ala, kasta ti aramidenyo. Alaenyo ti atensionda tapno dida makadlaw. Saankayo nga agpadlaw nga agaammotayo tapno nalaklaka a maallilaw dagiti tattao ditoy. Sige, boss. Daydiayen ti maysa a nabartek. Asitgak. Tungparek. Inton matuangkami a dua, umasideg ti dadduma ta tulongandakami. Inka ngaruden. Mapan met ti dua iti asideg. Ngem saankayo nga agigiddan. Sika, Buyong, agpammarangka nga empleado ditoy tapno sika ti umuna kampay idi a mangtulong kadakami. Kitaek man ti laking ti salbag a lakin. Daydiay, asitgannan ti ibagbagana a nabartek. Natumbadan. Ay, sorry, sorry. Diak inggagara. Ay, tulongandakami. Nagsakit ngamin ti sakak. Immasideg metten dagiti dua a kakaduami. Sorry, sorry. Apaprosan ti maysa a kaduami ti patong ti napatugaw a nabartek. Daydiay, innalanan ti pitakana. Ket inyawatnan iti maysa a kadua. Mayat a buya. Adda manen diskarte. Nalaing a talaga daytoy a lakian. Mayat ti istilom, John. Agsipud ta sika ti nakapanunot iti pagsayaatan, ikkanka iti bonus. Agyamanak, boss. Oh, saan kadi a maymayat no mangalatayo manen iti kaduatayo tapno ad-adu ti maliksabtayo? Sige. No adda makitatayo a maikari a kumappeng iti grupo, ngem agannadtayo, ta amangan no makaalatayo iti uleg. Areglado, boss. Kilatisentayo pay nga umuna. Ngem no madlawtayo nga uleg, ha? Pagtangadakon a iti barsanga. Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napinget nga agadal ni Jomar nga anak da Fausto ken Laura. Iti sabali a bangir, sadut met nga agadal ni Ramon nga apoko ti pensionada a ni Victoria. Gapu ta awan senior high iti lugar da Jomar, nagpaili ngarud daytoy tapno idiaynan nga ituloy ti panagadalna. Kabayatanna, agsangsangit ni Nana Victoria gapu iti nadamagna. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi nga Anges, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mayat ti istilom, John. Agsipud ta sika ti nakapanunot iti pagsayaatan, ikkanka iti bonus. Agyamanak, boss. Oh, saan kadi a maymayat no mangalatayo manen iti kaduatayo tapno ad-adu ti maliksabtayo? Sige. No adda makitatayo a maikari a kumappeng iti grupo, ngem agannadtayo, ta amangan no makaalatayo iti uleg. Areglado, boss. Kilatisentayo pay nga umuna. Ngem no madlawtayo nga uleg, ha? Pagtangadakon a iti barsanga. Apay kadi nga agsangsangitkayo, Lola? Saan pay met ketdi a kumpirmado, iho. Agurayta pay iti sumaruno nga update da. Saankayo a maawatan, Lola. Ania kadi ti parikut? Adda immawag a sigud a gayyem da mamam. Adda kano dakes a napasamak kadakuada idiay abroad. Ania? Ania kano ti napasamak, Lola? Naaksidenteda kano. Isu a masapul nga urayenta ti sumaruno nga update. Ania? Kasano daytan, Lola? Kumustadan? Addada kano iti ospital. Ngem nakaro kano ti kasasaadda nga agpadpada. Apay ngata nga awan ni Ramon? Nakitam kadi? Saan pay met. Amangan no maladaw laeng a sumangpet. Ammom met daydiay a kaadalanta. Always happy, go lucky. Kaadalam kadi manipud grade 1 kayo? Idi grade 1-ak, dakkelen. Ngem gapu ta nagulit-ulit, naabutak. Isu a nagkaadalankamin. Ay, kasta kadi? Di nagsaksakar met kenka idi? Kanayon a, idi ubbingkami pay. No saanko a pasakaren, layatannak iti danug. Mabutengak met a. Isu a, pakopiaak lattan. Kanayonnaka met nga ilibre iti recess? Wen a. Isu a kanayonko met a pakopiaen. Kasano no awan pagsakaranna ngay? Di nakakaasin ta ma-zero. Baket, adda kano dagiti bandido nga agdawdawat kadagiti apit. Ay, ken dagitay agal-ala iti dingwen? Wen, adda pay kano kaduada a tumboy. Ay, alaenda lattan ti kayatda nga alaen. Ay, naimbag a no saanda nga agdangran. No la ket ta sitattallugodka kano a mangted, didaka an-anuen. Ngem no natangken kano ti ulom, ay, amangan no dangrandaka. Ay, ti kuna siguro dagita a tattao, ket agnanayon ti kasta a madi nga aramidda. Ay, anianto laengen ti agbalin a masakbayan dagiti kakasta a parsua. Ay, mananggundawayda. Ay, no apay met a nagalis dagita iti pannakabagi ti linteg. Dumtengto ti aldaw dagita a managdakdakes. Kukuada ita, Ngem kukua met ida ti linteg inton dumteng ti gundaway. Ha? Ti cellphone-yo, Lola. Amangan no awag ti gayyemyo idiay abroad. Sige ta sungbatak. Hello? Wen, ania kadin ti madamag? Ania? Sige. Agyamanak. Bye. Awan kano ti gasat dagiti dadakkelmo, iho. Ania? Kasanotan, Lola? Apay ngay a naggiddanda a nangpanaw kadata, Lola? Dayta ngarud ket, unay met la ngaruden ti gasgasatda. Idi pay ngamin nga ibagbagak nga agawiddan, ngem kinaykayatda ketdin ti nag-TNT idiay. Ania? TNT-da kadi pay agingga ita, Lola? Wen, iho. Saanda met ngamin nga inasikaso dagiti rumbeng nga asikasuenda. Ita, daytoy ti rigatnan. Ta TNT-da pay la nga agingga ita. Jomar, Ha? Nadamagmo kadin ti napasamak kadagiti dadakkel ni Ramon? Apay kadi? Kasangsangpetko ngamin a naggapu idiay away. Masiguradok, masaduten ni Ramon nga agadal. Ta natay kanon dagiti dadakkelna. Ha? Ti amana wenno ti inana ti natay? Naaksidenteda nga agpadpada. Ha? Naipanda kano idiay ospital. Ngem, awan latta kano. Ay sus, kaasi met ti gayyemta. Kaano ngata ngay a maisangpet ti bangkayda? Dayta ti saantayo nga ammo. Ta TNT-da kano gayam idiay. Unayen, kinaykayatda ti nag-TNT. Ngem ti indalanda iti legal, tapno awan koma ti problema. Ay, diak man ammo. Kasta met ti imbaga ni Ramon idi nagsabatkami idiay tiendaan. Ay, nalpasen ti klaseta. Inta idiay balay da Ramon. Ammom kadi no sadino ti balayda? Wen, ammok. Ita kadin ti ipapanta? Wen koma, inta met andingayen a. Mano nga aldaw a naglangan. Amangan no sumaduten nga umay agadal, ta awanen dagiti dadakkelna. No kasta ti kunam, di mapanta. Amangan no mapilpilitanka met a kumuyog kaniak. Saan. Ngem, awagak pay ni Nanang. Ta ibagak a maladawak nga agawid ita. Ibagak a kaduaka. Sige, ta amangan no agdanagda nga agpayso. Amangan no atapenda ketdi a mapukpukawka wenno nakitarayka. Ha? Asino koma met ti pakitarayak ngay? Naimbag ta immaykayo a gagayyemko. Nasakit daytoy a napasamak. Pakiredem ti pakinakemmo, gayyem. Addakami laeng a gagayyemmo. Ken, umayka koma met la agadal. Adda naawanan ti ganasko nga agadal. Nalidayak unay ita. Gayyem, talaga a kasta ti mariknam ita. Normal laeng dayta. Ngem inton agballigikanto iti biag, saanto a kasta ti mariknam. Kasano koma nga agballigiak? Ket awan metten dagiti dadakkelko. Ikagumam a, gayyem. Napimpintas ti masakbayam no igaedmo ti agadal. Diak pay ammo ti aramidek ita. Mariribukanak unay. Maymayat sa no mapanka latta agadal, gayyem. Tapno saan a sayang ti aldaw nga aglabas. Naimbag man, ta immayo binisita ti apok, balasangko. Maasikami ngamin kenkuana, Nana. Nasinged a gayyemmi ni Ramon. Ket makipagladingitkami iti napasamak. Agyamankami, balasangko. Dakkel la ketdi ti epektona daytoy ken ni Ramon. La ketdi a, Nana. Sa pay agmaymaysa nga anak. Awan pay kabsatna. Wen ngarud. Kasanonto ngata laengen ti apok no awanakto metten? Saankayo koma nga agsao iti kasta, Nana. Adayo pay a mapasamak dayta. Ngem masapul nga akseptarentayon dagiti pasamak a kasta, Basang. Kayattayo man wenno saan, mapasamak dagiti banag a ditay pulos namnamaen. Hustokayo, Nana. Bilibak iti kinawada ti kapanunotanyo. Manmano ti kasta. Ay, kaasi met ti gayyem ken kaadalan ni Jomar. Naggiddan a pimmusay dagiti dadakkelna. Ay, wen ngarud. Nagkas-ang agpayso. Addada iti sabali a pagilian tapno mangged. Ngem, kasdiay metten ti napagtengda. Ay, kitaem man la ti biag ania. Adda nagasat, adda met agmalas. Masapul nga ikagumaan ti kaadalan ni Jomar ti agadal tapno maisaganaanna ti nasayaat a masakbayanna. Ngem naibaga met ni Jomar a nasadut kano nga agadal. Ay, masapul nga igaedna ti agadal. Nangruna ta natayen dagiti namnamaenna a mangbiag kenkuana. Wen a, sapay awan kano ti ammona nga aramiden a trabaho, ta naruam iti nanam-ay a panagbiag. Adu a kalding ti insangpet dagiti kakadua. Imbag la nga abasto, boss. Uray kanayontayo nga agparti, mabalin latta. Ngem awan met a pulos ti rekado ditoy hideout tayo. Saan a parikut dayta, boss. Adu ti mula ti tao idiay patad. Adda nagmula iti sibuyas, adda nagmula iti bawang ken laya kas kada paminta. Idiay laengen ti mapan pagalaan. Naglaka a solusion. Adda kadi met nagmula iti bitsin? Ha? Maimula kadi met ti bitsin, boss? Kangkangegko dayta a saludsoda. Mabalin gayam nga imula ti bitsin. Amangan no pati asin, ket mabalin nga imula. Ala, inkayo ngaruden mangala iti rekado tapno agpartitayon iti kalding. Boyong, inkayon, mangparutkayo latta. Ha? Bingaytayo kadagiti nagmula. Ay, lakay, nagbiit nga aglabas ti panawen. Ay, dandanin agturpos iti senior high ti anakta. Wen ngarud, baket. No padpadaanam, kasla nagbayag. Ngem no dimo padpadaanan, kasla apagbiit. Addansa kano maawatna a pammadayaw. Ay, nasaririt ngamin ti anakta. Isu a maragsakanak. Sika laeng aya ti maragsakan, baket. Uray siak met a. Ngem, makapagkolehio ngata ti anakta? No isu la ketdi ti makaala iti kangatoan a pammadayaw, libre kano ti tuitionna iti college. Ay, sapay koma ngarud a, ta isu ti kangatoan. Awan ngamin kuarta a busbusenta no agadal iti kolehio. Inton agturpostayo, agtuloykayo kadi iti kolehio, gayyem? No mapagasatanak a valedictorian, agtuloyak, gayyem. Sika ngay? Ammom met a nakapuy ti utekko no adal ti pagsasaritaan. Uray kasano kinakapsut ti maysa a tao, no igaedna ti agadal, agballigi latta, Ramon. Gaget laeng ken anus ti kasapulan. Kasano? Ket saanak met a nagaget ken awanan anusko. Ania ngarud ti aramidem no dikan agadal? Makaammo ditan no ania ti pangisadsadan kaniak ni Gasat. Saan a kasta, gayyem. Masapul a datayo met laeng ti mangbirok iti masakbayantayo. Dandanikan agturpos iti senior high, iho. Ania kadi a kurso ti alaem? Diak pay ammo, Lola. Awan pay napilik a kurso. Rumbeng koma nga addan, ta dandanika ket ngarud agturposen. Ania aya ti kallakaan a kurso, Lola? Amangan no narigat, ket saanakto met laeng a makaturpos. Saanka ngamin nga agpanunot iti negatibo. Padasem pay a sakbay a sumukoka. Dika pay la nangrugrugi, ibagamon a narigat. Kasanon ngay no awanton pagsakarak? Makasungbatak pay ngata iti exam? Agpanunotka a naimbag, iho. Sika met laeng ti marigatan no awan adalmo. Nangruna no awanakton. Ha? Ni, dikay agsao iti kasta, Lola. Diak ammo ti aramidek no awankayonton. Ngem awan ti tao a bumato ditoy rabaw ti daga. Uray saanmo a kayat, dumtengto ti panawen nga agmaymaysaka. Isu nga iyunay-unayko nga isaganam ti masakbayam. Masiguradok a sika ti valedictorian inton agturpostayo, Jomar. Ay, sigurado nga scholar-kanto. Sapay koma, a. Dayta la ngaminen ti remedio tapno makapagtuloyak. Awan met kuarta dagiti dadakkelko. Awan duadua a sika. Ta sika ti kalaingan iti klasetayo. Ngem, nadamagko a ti paboritoda nga estudiante ti valedictorian. Ta adu kano ti naitulong ti pamiliana iti pagadalan. Ha? Ngem, unfair met no kasta. Saan kadi? Awan mabalinko no kasta man ti mapasamak. Adu metten ti pasamak a kasta. Gapu ta adda naitulong ti maysa nga estudiante, isun ti pagbalinenda a valedictorian. Awan kadi ti maaramidantayo nga estudiante maipapan iti dayta a banag? Kinasarita ni Ma'am ni Loida a kaadalanta. Agpayson sa ket ti atapmo a ni Loida ti valedictorian, saan ket a sika. Adda iggemna a kasla valedictory address. Kinasaritadak met itay. Nakunada pay a surprise-to kano. Ket agisaganakami iti valedictory wenno salutatory address. Apay ngamin a kasdiay? Dida ibaga no asino a talaga kadakayo ti valedictorian wenno salutatorian. Basta imbagada met a mangisaganak iti speech-ko. Ngem, apay nga kasdiay? Pinagsaganada met ni Loida. Denggenta ti awagda. No sika ti maawagan, kaawatan a sika ti salutatorian. Ket ni Loida ti valedictorian. Sapay la koma, ta sika ti valedictorian, gayyem. Our salutatorian is... Adda itan. Asino ngata ti makagun-od iti Kangatoan a Pammadayaw? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kalpasan ti klase da Jomar ken Adela, ket napanda idiay balay da Jomar tapno sarungkaranda. Gapu ta mano nga aldawen a saan a simsimrek ti kaadalanda. Impakaammo ngarud ni Ramon kadagiti gagayyemna ti napasamak kadagiti nagannakna. Naglabas pay ti aldaw, nadanon ti graduationda. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi nga Anges. ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige, denggenta ti yawagda. No sika ti maawagan, kaawatan a sika ti salutatorian. Ket ni Loida ti valedictorian. Sapay koma ta sika ti valedictorian, gayyem. Our salutatorian is Loida Santos. Ay, Jomar, kaawatan a sika ti valedictorian. Kunak la ketdi no agpayso ti damag a ni Loida ti valedictorian. Ay na, kablaawandaka. Agyamanak unay. Agyamanak, Diosko. Makapagtuloyak met laengen iti kolehio a libre ti panagadalko. Kablaawanka, anakko. Pinagtalinaedmo ti kinasariritmo. Dayta ti gunggona ti nasingpet ken nagaget nga agadal. Ay na. Ipannakkeldaka nga anak, Jomar. Ay, uray kasano ti kinarigattayo, maituloymo met laeng ti panagadalmo. Ket ikarik kadakayo, Nanang, Tatang. Magun-odko ti balligi. Awan ti imposible no nagaget ken nasaet ti maysa a tao. Adda nasao kaniak ti principal, Nanang, Tatang. Agsaritakami kano kalpasan ti graduation. Inton mapanko alaen dagiti dadduma pay a kasapulan, inton ag-enrollak iti kolehio. Ta apay kano? Maammuakto a no ania ti ibagada. Kasla importante met. Ay, aminkayo kadi wenno sika laeng? Siak laeng met ti nangibagaanna, Nanang. Ay na, imbag ta nagraranatayo a mangala iti card ken diplomatayo. Sadino ngay ti pagadalam inton umay a panagseserrek? Kuna da Nanang, idiayak kano kabisera nga agadal. Kinamaestra ti kayatko a pagbalinan iti masakbayan. Siak, diak ammo no agtuloyak pay wenno saanen. Nangruna no agsisinatayon iti pagadalan. Sadino ti pag-enrollam, Jomar? Agsaritakami pay kano ken ni principal. Addan sa ibagana kaniak. Amangan no tulongannaka. Kasla ngamin adda kayatna nga ibaga kenka. Mapanka ngarud idiay ayan ni principal, a. Ta ibagamto met kadakami no ania ti ibagana kenka. Sige ngarud. Ta nakitak ni principal itay a simrek iti opisinana. Good morning, sir. Adda kadi ibagayo kaniak, sir? Agtugawka ta napateg ti pagsaritaanta. Masapul a kasaritam dagiti dadakkelmo maipapan iti ibagak kenka. Agyamanak, sir. Adda nakisao kaniak a no kayatmo kano ti sumrek iti seminary. Idiaykan nga agyan, ket agbalinka a padi iti masakbayan. Kayatmo kadi? Padi, sir? Wen, barok. Manmano ti agpadpadi ita. Ania ti makunam? Diak pay ammo ti isungbatko, sir. Ti Dios ti kangrunaan a pagserbiam iti daytoy nga aramidem. Isu nga agpanunotka, ket agsublikanto kaniak no addan desisionmo. Kitaem ni Jomar a nakatugaw iti sirok ti akasia. Apay a kasla mariribukan? Ania ngata ti imbaga ni principal kenkuana? Apay ngata a kasdiay? Adda ngata parikut? Asitganta, ta agdamagta. Kitaenta no umay ditoy sigud a pagsisinnarakantayo. No saan nga umay, di umasidegta kenkuana. Ita la nga makitak a kasta ti diarna. Kasla nauneg ti pampanunotenna. Wen ngarud, adda la ketdi pakariribukanna. Maammoanta dayta inton agsasaritatayo. Ania kadi ti pakariribukam? Ania kadi ti imbaga ni principal kenka? Dakayo man ti damagek. Umannugotkayo kadi no ibagada kadakayo nga agpadi wenno agmadrekayo? Ha? Ania? Padi? Saan siguro a maibagay dayta kaniak. Ania ngarud ti maibagay kenka, Ramon? Tulisan? Ha? Tulisan? Nalabit. Ngem no padi? Diak la ammon. Saanak a mangrabrabak. Seriosoak. Saankami met a mangrabrabak, gayyem. Naklaatkami laeng iti saludsodmo. Sika, Adela, kayatmo ti agbalin a madre? No agbalinak a madre, matulongak ngata dagiti dadakkelko? Dayta met ti pakariribukak. Kasanonton a matulongak dagiti dadakkelko? Lakay, dimo kadi madlaw a manipud simmangpet ti anakta, saan metten a matagtagari? Uray gayam sika, nadlawmo dayta. Ay, kayatko koma ti agdamag. Ngem, urayek laengen nga isu ti mangibaga. Kasano ngay, no dimo mauray a mangibaga? Ay ket, urayek a ti nasayaat a gundaway, saakto agdamag. Ngem, saan ngata a maipapan iti babai ti pakariribukanna? Ay, sapay koma ta ibagananto no aniaman dayta a mangrirriribuk iti panunotna. Ken, ay, kasla madanaganak. Amangan no dinanto maipamaysa ti panagadalna. Dika agdanag, baket. Nasirib ti anakta. Dinanto dadaelen ti masakbayanna. Nakadesisionka kadi no ania met laeng a kurso ti alaem? Masapul a kaduanka a mapan ag-enroll inton mangrugi ti panagi-enroll, iho. Saan koma pay, Lola. Narigat siguro ti agkolehio. No nabaelam ti nagadal iti senior high, apay koma a dimo kabaelan ti agkolehio? Wen a, ta adda ni Jomar a parasuro no ania ti isuratko. Ania ti kunam? Dayta la lapayagmo ti makangkangngeg iti ibagbagam, iho. Adda pay papanak, Lola. Inton maminsanto a pagsaritaanta ti ibagbagayo. Ne, papanamon ngay. Agurayka ta adda pay pagsaritaanta. Dinakon intaltalek. Madlawko a saan nga interesado nga agadal ti apok. Anianto laengen ti masakbayanna? Ket awan met ammona a trabaho. Ramon, apay a nalidayka? Ken papanam kadi? Diak ammo no sadino ti turongak. Kayat ni Lola nga agadalak, ngem masadutak. Apay a masadutka nga agadal? Nasayaatto ti masakbayam no kasta ti aramidem. Para iti masakbayam ti ibagbaga ni Lolam. Saan a para kenkuana. Siak met ti marigatan nga agadal, saan nga isu. Gapu ta sika met laeng ti agnumar. Dika ket agyaman, ta adda pay ni Lolam a mangiyal-alikaka kenka. Nagtuok ti agmalmalem nga agyan iti uneg ti pagadalan. Ag-review iti rabii. Agaramid iti homeworks. Diak met ngarud maaw-awatan. Ay, agyamanka ketdi a, ta adda kuarta ni Lolam a pagadalmo. Kasano no awan? Anianto ngay ti agbalin a masakbayam? Ha? Ibagam kadagiti kakadua, ta mapantayo iti patad. Ania ti sumaruno a punteriatayo, boss? Mayat no iti night spot. Dua ngamin ti mabalin nga aramiden idiay. Ania a dua, boss? Ammomona, aglang-ay ken agsipdut. Dimo kuna nalipatamon ti sigud nga aramidtayo. Saanko a nalipatan, boss. Ngem damagek man laeng. Agkalaptayo kadi iti kaduatayo tapno nabilbilegtayo no adda operasion. Imbag ta impalagipmo manen dayta, lakian. Ni boss met, lakian manen. Ngem, sige a, boss. No adda makitatayo idiay patad a pagduaduaan ti panagruprupana, isu ti kasaritatayo no kayatna ti kumappi. manggappeng kadatayo. Boss, itay pay a nadlawko ti lalaki nga umin-inum. Kasla adda parikutna, agmaymaysa met idiay suli. Amangan no mabalin a kasaritam, no kayatna ti kumappeng kadatayo. Sige, boss. Asitgak inton madamdama. Amangan no adda ur-urayenna. Paliiwak pay. Sikan ti makaammo iti diskartem. Ammok a kabaelam dayta. Sige, boss. Bareng mabulilikongko dayta a kumappeng kadatayo. Kas makitak iti panagruprupana, kasla kontrabida iti pelikula. Ket siak kadi ti bida, boss. Adda aya met bida a nalaad, ha? Ni boss met. Saanak met a nalaad, a. Nagtaerakto pay. Mabalin kadi ti makitugaw iti abaymo? Agmaymaysakansa. Ha? Wen ngarud. Awan kaduak. Awan kadi met kaduam? Adda kaduak. Ngem nadlawko ngamin a nalidayka. Nakakaasi ti itsuram. Mannakigayyemkami kadagiti kakaduak. Ay, naasikami, kunak koma. Kasta kadi? No maikariak la ketdi a gayyemyo. Apay, awan kadi ti gagayyemmo ditoy? Dayta ngarud ti nasakit. Ta agadalton iti kolehio dagiti gagayyemko. Masadutak nga agadal. Dayta man ti kayatko kenka. Dakami, awan adalmi, ngem naragsakkami nga agbibiang. No kayatmo ti agragsak, makikaduaka kadakami. Ha? Ania kadi ti ar-aramidenyo? Awan met. Intayo laeng agdawat kadagiti aglaplapusanan iti pagbiag tapno uray saantayo nga agbannog, agbiagtayo a naragsak. Papanam kadi, iho? Apay nga agim-impakeka? Inka kadi ag-enroll? Ag-enroll, ngem iti sabali a pagsayaatan, Lola. Saan ket nga idiay pagadalan. Sadino koma ti papanam? Amangan no ti la sursurotam. Gagayyemko ti sumurotak, Lola. Naragsak kano idiay, ken awan kano ti rigat. Adda aya met kasta? Saanka a pumanaw. Ituloymo ti agadal. Agbiag ti tao nga uray awan adalna, Lola. Basta, saanka a pumanaw, iho. Baybay-annak kadi nga agmaymaysa ditoy? Umaykayonto bisitaen, Lola. O, sige, innakon. Ha? Saan, apok. Agsublika koma ditoy. Ay, awan latta. Dinakon intaltalek. Papananna ngatan? Anakko, mabalin kadi a maammuan no ania ti pakariribukam? Maipapan kadi iti babai? Ala, apay koma a pakariribukak ti babai, Nanang? Ay, wen a, ta saanka met ngamin a matagtagari, anakko. Kua, Nanang, pampanunotek no awatek ti insingasing ti prinsipalmi. Ha? Ania dayta nga insingasingna? Ay, kasaritakayo ken ni Tatang no ania met ti makunayo. Ala, urayenta ngarud ni tatangmo. Ay, napan ngamin dita kaarruba ket. Ngem, masiguradom a saan a parikut dayta nga ibagam? Diak ammo ngarud, Nanang, no parikut para kadakayo wenno saan. Sige. Innak laengen ayaban ni tatangmo. Amangan ngamin no agbayag idiay. Naimbag ta simmangpetkayon, Tatang, Nanang. Magagaranak no ania ti kayatmo nga ibaga. Kayatyo kadi nga adda agpadi nga anakyo, Tatang, Nanang? Ha? Padi? Ne, apay a nadamagmo dayta? Adda kadi arapaapmo nga agbalin a padi? Ania ngata ti desision ni Jomar? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos da Jomar, Ramon, ken Adela, ket ni Jomar ti nakagun-od iti Kangatoan a Pammadayaw. Isu a naragsak dagiti dadakkel ken gagayyemna. Kinasarita ti prinsipal ni Jomar no kayatna a sumrek iti seminary. Ket dita, mariribukan ni Jomar. Iti sabali a bangir, nagkita da Ramon ken Chona iti maysa a beer house. Ket kimmappeng ni Ramon kadagiti bandido ta masadut daytoy nga agadal. Kabayatanna, naibaga met ni Jomar kadagiti dadakkelna ti insingasing ti prinsipal kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agagaranak a mangammo no ania ti kayatmo nga ibaga, anakko. Sapay la koma a, ta dikay maklaat iti ibagak, Nanang, Tatang. Apay koma a maklaatkami? Saan met siguro a dakes dayta nga ibagam. Kayatyo kadi nga adda agpadi nga anakyo, Tatang? Nanang? Ha? Padi. Apay a nadamagmo dayta? Adda kadi arapaapmo nga agbalin a padi? Pinampanunotko dayta kabayatan ti bakasionko. Kayatyo kadi, Tatang? Apay a dakami ti damagem? Adda kenka dayta. Ni Apo Dios ti pagserbiam. Isu a saan a dakami ti mangngeddeng. Damdamagenkayo no ania met ti kapanunotanyo, Tatang, Nanang. Anakko, ti panagserbi iti Dios, adda iti maseknan dayta. Ket no kasta ti kayatmo a pagbalinan iti masakbayan, adda kenka dayta. Ngem no sumrekak iti seminary, mabayag a ditay agkikita. Hello, Jomar. Nakaawagka met? Kumustakan? Nakadesisionakon. Sumrekak iti seminary. Ha? Ammo kadi ni Ramon dayta? Saan pay. Saan a makontak ti cellphone-na. Pakibagamto latta no agkitakayo. Sige. Ngem nabayag bassiten a diak nakitkita. Bay-am, ta no agkitakami, idanonko dayta. Naka-enroll-kan? Wen, ngem sayang. Ta saantayon nga agkikita kada Ramon. Diak met ammo no naka-enroll wenno saan pay. Kasla awan essemna nga agadal. Ay, maasianak kenkuana. Kasano no awanton ni lolana? Ay, dayta ngarud ket. Saan a bale, no makitak, ibagakto ti imbagam kaniak. Apay a nalidayka? Dimo kadi kayat ditoy kabambantayan? Saan man. Malagipko laeng ti gayyemko. Diak man ammo no apay a kailiwko. Ngem diak met ammo no kasanok a makita. Diak pay ammo ti ayanna ita. Nasingpet kadi daydiay a gayyemmo? Wen a. Diak siguro nakapasa iti high school no saan a gapu iti tulongna. Naglaing iti pagadalan. Isu ti pagkupkopiaak no adda quiz-mi. Nasken a dadaelek ti panaggayyemda. Masapul nga awan ti gayyemna iti patag. Oh, Apay a napaulimekka? Kua. Kua, pampanunotek la ngamin. Awan kadi ti kasukat ti panagkopiam? Ha? Kua. No recess, ilibrek iti meriendana. Ikkak pay iti papelna ken dadduma pay a kasapulanna iti pagadalan. Saan a pudno a gayyem ti kasta. Ti pudno a gayyem, ket awan ti kasukat ti maipaayna. Saanna met ketdi a kiniddaw. Siak ti nagdisnudo a nangted. John, suroam man ketdi a pumaltog ti kabarbaro a kaduatayo. Adda umadani nga operasiontayo. Sadino, boss? Makaliksabtayo kadi met laeng? Siempre, no la ket ta agballigitayo. Isu a suroam dagiti kabarbaro a kakaduatayo a pumaltog. Areglado, boss. Dikay madanagan. Idi naginsayoda a pumaltog, nalaingda met. Nalakada a makasursuro. Ket, ti agnagan iti Ramon? Nalaing kadi met laeng a pumaltog? Nalaing, boss. Ngem ti la madlawko kenkuana, maikulkuleng no dadduma. Adda kano kailiwna a gayyem iti patad. Adu la amin dayta gayyem-gayyem. Ibaga malipatenna daydiay a gayyemna idiay patad. Dayta met ti ibagbagak, boss. Ngem dikay madanagan. Ikagumaak a guraenna daydiay ibagbagana a gayyemna. Masapul a datayo laeng ti ipamaysana. Nana, umayak man. Adda koma umayko idanon ken ni Ramon. Nabayag bassiten a pimmanaw ni Ramon, basang. Diak ammo ti napananna. Imbagana nga umaynak sarungkaran, ngem di met im-immay. Ania? Ne, napnapananna ngaruden, nana. Talaga kadi a saanen a nagadal? Namin-ano nga imbagak a kaduak a mapan ag-enroll, ngem masadut nga agadal. Ibagana a narigat kano. Ay, kasta kadi? Kaano ngata a sarungkarannakayo? Dayta ti diak ammo, basang. Adda kadi ibagam kenkuana? Kua, nana, kayatko laeng nga idanon ti imbilin ni Jomar a gayyemmi. Natuloy ngamin a simrek iti seminary. Ay na, naggasat daydiayen nga ubing. Mayat ti bokasion a napilina. Ngem ti apokok, diak ammo no sadino ti ayanna ita. Hello, anak. Nabayag a dika nakaawag a. Kumustakan? Nasayaatak ditoy, nanang. Dakayo ngay, kumustakayo ken ni tatang? Adda ni tatangmo ditoy. Ay na, mailiwkami kenkan, anakko. Kailiwkayo metten. Ngem, aganustayo pay laeng, nanang. Imbagto la no naan-anayen ti kinapadik. Kanayontayonton nga agkikita. No bilang, ta maidestinoak dita. Ay, kasanon, no saan a ditoy ti pakaidestinuam? Basta, nanang, dumtengto ti panagkikitatayo. Ala, kanayonka nga agan-annad. Uray dakayo met ken ni tatang. Annadanyo ti salun-atyo. Ala ngaruden, nanang. Sige, anakko. Bye. Oh, apay dayta a cellphone? Awagam kadi dagiti pannakabagi ti linteg? Ha, dika agar-aramid. Awan met laeng ti signal ditoy. Kayatko koma nga awagan ti gayyemko. Nabayagen a dikam nagkita. Pagan-anom ti gayyem a ti bagina laeng ti ammona. Dinaka pay sapulen. Apay koma sapulem ngay? Amangan no nalipatannakan. Kasta ngata nga agpayso? Awan gayam, ita ta nalaingkan a pumaltog. Adda kano serkentayo a maysa a pasdek. Dakkel a pawnshop ken remittance center. Saan ngata a delikado dayta? Adayo ti police station iti daydi a disso. Nalaka laeng ti makalibas. Adu ti iskinita a mabalintayo a lusotan. Agwawarastayo a, kalpasanna. Ngem, sigurado nga adda CCTV daydiay. Dadaelentayo pay nga umuna a ti kuriente, sakbay a serkentayo. Ta inton makumikomda a mangtariman iti kuriente, igiddantayo met ti aggunay. Ay, unay ket dagiti managdakdakesen. Ay, nagballigida kano a nangserrek iti dakkel a pawnshop dita kabisera. Nakadamagam? Impadamag ti radio itay. Adu kano ti alahas ken kuarta a naalada. Ay, kaasi met ti akinkukua iti daydiay a pasdek. Ay, saan nga agsigsiguro dagita a managdakdakes. Dumtengto latta ti panagpulloda. Ay, no apay met nga adda kakasta a klase tattao. Dagita ti makuna a rugit iti kagimongan. Kaano ngata a madalusan dagita a rugit iti kagimongan? Balligi ti operasion. Adu ti nasamsamtayo. Mabalintayo manen ti ag-happy-happy. Kastoy gayam kalaka ti amin. Nagbiit ti operasion. Kuarta a dagus. Uray saantayo a nakaadal, nalaka ti agsapul iti kuarta no la ket ta natangken ti duri. Mayat gayam ti kastoy. Uray kanayon a kastoy. Bumaknangda tao no kastoy laeng. Wen. Ngem, saanka kadi nga agbabawi a kimmappeng kadakami? Saan a pulos, boss. Awan gayam. Kaano kadi manen ti sumaruno nga operasion? Saanka unay nga apurado, Ramon. Hinay-hinay laeng a kunada. Aginanatayo pay. Sigurado, napudottayo kadagiti pannakabagi ti Linteg. Mayat gayam ti kastoy a biag. Immawag itay ni Jomar. Maibaonda kano iti adayo a lugar. Manon a tawenna iti seminari. 4 a tawen iti kolehio. Santo dandani 4 a tawen iti kinapadi. Ay, dandanin agbalin a naan-anay a padi ti anakta. Kasta met ti kunak. Ay, napaut a nagyan iti seminari. Ay, agawid koma pay met. Kasano ngarud a makaawid? Ket kunam met nga immawag, ta nagpakada ta maibaon iti adayo a lugar. Wen ngarud, ay, adun a lugar ti napnapananna. No bilangen ti tawen, kasla naunday a panawen. Ngem dita napupuotan a dandani gayamen agbalin a naan-anay a padi ti anakta. Wen a, maysanton nga agserbi iti Dios. Dayta ti napilina nga aramiden iti biagna. Ay na, nagasatta iti anakta. Ta manmano ti agbalin a padi. Ket, uray kunaantan a saan a bumaknang iti imatang ti tao, isu ti kapatgan iti imatang ti Dios. Nakasaganaka kadin iti papanantayo a mision, Brother John? Wen, brother. Sapay adayo manen ti papanantayo ita. Intayo agbisita kadagiti adayo a lugar a mangibunannag iti sasao ti Dios. Wen ngarud, brother. Ay, no mabalin la koma nga idiay lugarmi ti papanantayo, tapno mabisitak met ti pamiliak. Tapno saanka a marigatan, ibilangmo laengen a kapamiliam dagiti papanantayo a pangibinglayan iti sasao ti Dios. Sabagay, pudno ti kunam, brother. Mabalintayo met a makapan iti lugartayo, sakbay ti ordinasiontayo a kas padi. Ay na, Brad. Magagaranakon a maordinan kas padi. Uray siak met a. Naan-anayakton a kas padi. Sumagmamano met a tawen ti napalabas a panagan-anustayo. Matun-oytayon ti tartarigagayantayo. Naimbag a bigatyo, Nana. Adda kadi ni Ramon? Ay, asinoka itayen? Saanen nga agaw-awid, Basang. Ha? Siak ni Adela, Nana. Sigud a kaadalan ni Ramon. Malagipdak pay siguro. Immayak, ta asideg ngamin ti pangisursuruak ditoy balayyo. Ah, kayatmo a sawen, maysakan a mannursuro ita? Wen, Nana. Nabayag bassiten ngem sabali ngamin ti nagisuroak. Ita, ditoyakon a mangisuro. Asidegakon. No nageskuela koma met ti apokok, di adal koma itan. Kaano kadi ti naudi a panangsarungkarna kadakayo? Ay, diak matandaananen, Basang. Nabayagen. Dinak met malagipen diay apok. Saan a bale, ta kanayonkayo a sarungkaran, Nana. Agyamanak, balasangko. Imbag pay sika, ta malagipnak pay agingga ita. Sumalogtayo kadi manin, boss? Adda met immawag kadakayo. Wen, agsaganakayo. Imbaga ti informante a bangko kano ti sumaruno nga operasiontayo. Adda kano inaramidda a tunnel iti sirok. Idiaytayo kano a magna. Nagmayaten ngay no magnatayo iti uneg ti tunnel. Iranatayo ti rabii, ta awan met trabahador. Wen, libre ti agsawar iti uneg ti bangko no iti rabii. Paturogentayo laeng dagiti guardia. Mabalinen. Milyonariotayonton! Isaganatayo ngaruden ti sako a pangikargaantayo iti papel de bangko. No agballigitayo, mabalin nga uray sumardengtayo pay iti sumagmamano a bulan. Kasla agbakasiontayo, ania? O sige, intayo met agpakita iti patad a kas milyonario. Masdaawdanto no kasano a nagbalintayo a milyonario. Kasano, brother? Agsinatan. Mapanka iti destinasionmo, mapanak metten iti destinasionko. Wen, brother. Urayentan ti pannakaordinta kas padi. Agkitatanto manen, brother. Goodbye ket God bless. Kasta met kenka, brad. Ay, makaawidak met laengen. Kellatek da Nanang ken Tatang. Diak ibagbaga a sumangpetak. Darasenyo! Isakoyo dagiti kuarta ta rummuartayon. Chona, mudtoyen ti sako a pagikargaanta iti kuarta. Sige, darasem ti agikarga ta pumanawtayon. Ha? Apayen? Kellaat nga adda nagsilaw nga umasideg. Ha? Ha? Naglawag ti nakatutok kadatayo a silaw. Matiliw ngata da Ramon iti dayta a gundaway. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica ken iti met direksion ni Virgie Pecley. Computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinatuloy ni Jomar ti simrek iti seminary. Iti sabali a bangir, nakarikna met iti liday ni Ramon iti kabambantayan. Inkagumaan ni Chona a padaksen ni Jomar tapno madadael ti panaggayyemda. Iti maysa nga aldaw, maragsakan dagiti bandido ta nagballigida iti panggepda. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Chona, yegmo ti sako, ta ikargak dagiti kuarta. Atoy, darasen ta pumanawtayon. Ha? Apayan? Kellaat nga adda nagsilaw nga umasideg. Ha? Ha? Naglawag a silaw ti nakapaturong kadatayo. Darasenyo! Rumuartayon! Magnatayo met laeng iti tunnel! Ramon, darasem! Ibaklaytan ti sako ta rumuartayon! Ala, umunakayon! Sumarunoak! Salbag ketdi! Ditay naala amin ta adda metten immay a tao. Pinaturogtayo met dagiti guardia. Amangan no adda pay sabali a guardia. Apay a nagsilaw dagiti silaw ket iniddeptayo met. Flashlight met ti inusartayo. Wah. Salbagkayo ketdi. Diyo sinigurado a naiddep amin a kuriente. Kasanon no adda CCTV? Masigurado nga adda. Diaske ketdi. Ala, intayon kakadua! Agmanoak man, Tatang. Nanang. Ha? Ay na, ay, addakan, anakko. Ay na, apay a dimo imbagbaga nga agaawidkan? Ay na, arakupenka man, anakko. Uray siak met a, agruhagtayo. Mailiwkay met unayen. Diak imbagbaga ti panagawidko, ta sorpresaenkayo. Kaano la daydi pagsarsaritaanmi a dandani agpadi ti anakmi? Ngem, ay, addakan! Maordinanakton, Tatang. Ay. Kablaawanka, anakko. Mabalin kadi a ditoyka pay laeng? Wen a, Tatang. Ngem mabiitak laeng, a. Idiayen simbaan ti pagyanak. Ta adda ngarud pagrebbenganmi. Ay. Ala, anakko, dakaminto laengen ti mangsarungkar kenka idiay simbaan a pagyanam. Nana, addakayo met ditoy tiendaan. Imbag ta nagranatayo. Adda umayko ginatang, Basang. Saan kadi nga adayo ti balayyo ditoy? Medyo, Nana. Agluganak pay iti tricycle. Ay, apay ngamin no agyankan idiay balay kabayatan nga adda klasem? Saanka a marigatan nga agawid iti binigat ken minalem. Mayat sa nga agpayso a, tapno adda kadkaduayo, Nana. As-asidegak iti pagadalan. Wen, total, agmaymaysaak met idiay balay. Di met agaw-awiden ni Ramon nga apokok. Sige, Nana. Alaek pay ngarud dagiti gargaretko, ket mapanak idiay balayyo. Ay, agyamanak, Basang. Addanto met laengen kaduak idiay balay. Baket, nakasaganaka kadin? Darasem a, maladawtan iti ordination ti anakta. Nasapa pay met. Ay, amangan no saan a napintas ti badok. Ay, kababain met kadagiti dadduma a mangsaksi iti pannakaordain ti anakta. Agawaam ngarud a. Ay, danagmon aya, lakay. Mabiiten. Ket wen a, tapno makasaritata pay diay anakta, sakbay a maordinan. Ay, agdardaraska. Ngem, kitaem man day, baliktad dayta polom. Ay, kitaem a, akinruar ti daitna. Ay, dayta ket ngamin ta paapuraka a paapura. Ay, wen nga agpayso. Sige, ta baliktadek. Kaska la ubing nga agbadbado. Dimo kitaen nga umuna sakbay nga agbadoka. Pagyamanantayo, anakko, ta naan-anaykan a padi. Ay na, nagmayat a kitaen a nakasutana ti anak. Ay, Naragsakkayo kadi ta maysaakon nga agserbi iti Dios? Ay, unay-unay a, anakko. Ay, manmano ti makaanus nga agpadi. Agasem ngay ta 8 a tawen. Kayatko ti mapan iti kasulinekan a paset ti lubong tapno ibunannagko ti sasao ti Dios, Nanang. Ay, tarabayennaka koma a kanayon ti Dios, anakko. Sapay koma ta mailisika kadagiti mangkonkontra iti bokasion a napilim. Buyogantayo ti kararag tapno kasta ti mapasamak, Nanang. Wen gayam, iti mabiit, sumang-atak iti kabambantayan. Iti ayan dagiti tao a saan a makadanon iti simbaan, idanonko ti sasao ti Dios. Ay, nabasang, makitam kadi daytoy a pagiwarnak? Kitaek man, Nana. Ania kadi ti linaon ti pagiwarnak? Ay na, saan koma nga agpayso dayta, Basang. Ha? Ni Ramon? Ken adda kakaduana? Wanted iti linteg? Ay, basaem man, Basang, no apay a wanted-da. Ti grupoda ti nabayagen a sapsapulen ti linteg. Ta agtatakaw ken holdaperda kano, Nana. An-anupen ti linteg ti apokok? Ay na, apay a kasta metten ti nagbanaganna? Ammona met a dakes dayta nga inaramidna. Naala ti rupada iti CCTV. Namin-adu gayamen nga adda sinerrekda a pasdek. Ken adda pay dagiti pinarada a bus. Ket inalada ti kuarta dagiti pasaheros. Kailiwmo kadi pay ti bagbagam a gayyemmo idiay patad? Diak ammo no gayyem pay laeng ti pangibilbilanganna kaniak. Dinak siguron am-ammo. Sigurado a dinakan am-ammo. Nangruna ta maysakan a wanted. Ibainnakan. Ania ti kayatmo a sawen a wanted? Adda nakaibaga kaniak a wanted-tayo kano idiay patad. Imbag a, ta awan nakakita kaniak idi simmalogak. Asino ti bagbagayo a wanted? Kasano a naammuam dayta? Iti kano pagiwarnak, boss. Adda ladawantayo idiay. Wanted-tayo kano. Ania? Karamanak kadi iti dayta a ladawan? Siempre, amintayo. Gapu iti dayta, saantayon a makapagwayas idiay patad. Sigurado nga an-anupendatayon dagiti pannakabagi ti linteg. Ania ita ti aramidentayo, boss? Ha? Bay-anyo pay laeng dayta. Agsaganakayo ketdi, ta adda sabali nga operasiontayo. Intay agagab kadagiti baka ken nuang. Ania ti aramidentayo, boss? Ha! Agmaskaratayo, ta intay agagab iti nuang wenno baka. Heh, mayat, boss. Agsuottayo iti bado dagiti agbambantay iti rancho. Dida namnamaen a mangngagabtayo. Pangalaantayo ngay iti bado ti agbambantay iti rancho? Nalaka laeng a solusionan dayta. Alaentayo a ti bado dagiti agbambantay, ta datayo ti mangisuot. Ala, agsaganakayon. Naimbag a bigatmo, Padre. Ne, sika met gayam, Adela. Ay, maladingitanak iti nabasak iti pagiwarnak itay. Wen ngarud, wanted metten ti gayyemta. Iti gayam balayda ti paggiganak tapno adda kadua ni lolana. Ay, di pay kano sinarungkaran ni Ramon. Adda pay nakapatong a reward iti ulo ni Ramon. Ania kadin ti mapaspasamak iti gayyemta? Ania ngata ti aramidenta? No makitak, isingasingko a sumuko. Mayat nga agpayso no sumuko, tapno dida patayen apaman a makitada. Wen, bagbagaakto ti gayyemta inton makitak. Sika gayam, Padre. Ikararagam man ti apokok tapno mailisi iti peggad. Kanayonko nga ikarkararagan, Lola. Ngem masapul a tulonganna ti bagina. No agkitakami, ibagak a sumuko. Nagsakiten ti barukongko a mangpampanunot iti apokok, Padre. Apay a kasdiay ti nagbanaganna? Nagbalin metten a managdakdakes. Ay, wen ngarud, apay a nagbalin a kasdiay ni Ramon? No makita ida ti pulis, sigurado a dida pakawanen, Padre. Isu ngarud a no makitak, allukuyekton a sumuko. Naimbag ta nakaumaykayo ditoy simbaan, Nanang. Adda ngamin napanko ginatang, isu a dimmagasak. Wen gayam, mapanak iti kabambantayan. Kabalio ti usarek. Kasta aya? Ay, agan-annadka a. Uray diyo ibaga, talaga nga agan-annadak, Nanang. Ala, ta innak ngarud agluton. Amangan no mabisinen ni tatangmo. Ay, awan kanenna no sumangpet. Ala ngarud, Nanang. Sinalbag dagita pannakabagi ti Linteg. Adda ketdin impatongda iti ulotayo. Adu la ketdi ti aginteres gapu iti reward. Delikadotayo ngaruden no kasta, boss. Sigurado la ketdi a gapu iti reward. Kapilitan nga aglemmengtayon iti adayo a kabambantayan. Kapilitan a kasta no diyo kayat ti matiliw. Aglemmengtayon a kasla marabutit. Kasano ti panagbiagtayo? Ditayo met makan ti kuarta a nasamsamtayo. Awan met aglaklako ditoy ayantayo. Adda kabalbalayan dita asideg. Mabalin nga adda tiangge dita. Ngem no makitadatayo, amangan no ipulongdatayo kadagiti pulis. Nakaturogen dagiti kakaduak gapu ta nabartekda. Alaek ti paltogko, ta agpagnapagnaak man iti kakaykaywan. Kitaek ti ibagbaga ni Chona a tiangge. Ngem nasken nga agmaskaraak tapno didak mairupaan. Nagsamek iti kakaykaywan. Ti laeng dalan ti tao ti adda desdesna. Manmano siguro ti magmagna ditoy. Adayo ti kuna ni Chona a kabalbalayan. Ngem magnaak latta, agingga a makadanonak. Kabakiran ditoy ayanko. Nabannogan ti kabaliok. Aginanakami pay. Ken tapno makaarab pay ti kabaliok. Ay, mangsapulak no adda ubbog ditoy. Ta painumek pay. Garaigi ti kabalio daydiay, a. Ket iti asideg laeng. Amangan no adda tao nga agbirbirok kadakami gapu iti reward. Aginayadak, ket asitgak ti nagtaudan ti garaigi ti kabalio. Ngem isaganak ti paltogko. Saan laengen nga agkamkammali dayta a tao. Ta paltogak a dagus. Adda nga agpayso tao iti asideg. Payman. Hoy! Sika a rupat kuarta. Ingatom dagiti imam. Ket dimo gamden ti agtignay iti dakes. Ha? Ne, apay nga ingatok ti imak? Apay kadi, gayyem? Ingatom dagiti imam. Siguro, immayka ditoy gapu iti gunggona a nakapatong iti ulomi. Agbinnigbig ngata dagiti aggayyem a nabayag a saan a nagkitkita. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti maudi a paset ti makalawas a serietayo a napauluan, Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sika a rupat kuarta, ingatom ti imam no dimo kayat a tumayab ti bangabangam. Asino ngata dayta a managdakdakes? Apay nga ingatok ti imak kano? Oh, ngem kasla ti gayyemko a ni Ramon. Ingatom ti imam, kunak! Immayka kadi ditoy gapu iti gunggona a naipatong iti ulomi? Ania kadi ti basolko? Ta apay nga ingatok ti imak, gayyem? Saankan nga agindidiammo. Ammok a dayta ti gagaram. Mapanak dita kabalbalayan, gayyem. Innak ibunannag ti sasao ni Apo. Adda kano ngamin bassit a kapilla dita. Agpayso kadi ti ibagbagam? Ania ti pammaneknekmo a dita kabalbalayan ti papanam? Awisenka, ta umayka met dumngeg. Makitam daytoy a Biblia? Daytoy laeng ti iggemko a pammaneknek, gayyem. Palubosannak, ta agpatuloyak dita kabalbalayan. Agpayson sa met ti sasawen daydiay a tao. Innakto kitaen ti ibagbagana a kapilla, ngem saanak nga agpadlaw. Amangan no palab-og daytoy. Pumanawak ditoyen. Ni ngata Ramon daydiay. Nakaarem met siguron ti kabaliok. Innak alaen. Ta rugiak manen ti agdaliasat. Asideg siguron ditoy ti kabalbalayan. Agtalnaka, kabalio. Sakayanka, ta mapantan iti turongenta. Nakapanawen ti tao a mangpaltog koma kaniak. Naimbag laengen ta dinak pinaltogan. Agyamanak iti Dios, ta inlisinak iti ima daydiay a tulisan. Ania ti kunam? Nagpakada ti anakta a mapan iti nasulinak a lugar? Wen kano ngarud, lakay. Idiay kano ti kayatna a papanan. Ay, ket no awan ti kalsada idiay, nagadayo pay. Adda kano met aramatenna a kabalio. Pasaray aginanada iti kabaliona. Ay, imbag a, no di makasalaw iti managdakdakes. Ay, sapay koma a, ta saan. Ay, saan met siguro a baybay-an ti Apo. Ay, wen met ketdi a. Ay, nakalutoka kadin? Ay na, mabisinakon. Wen a, itay pay. Innak ngarud aggao ta mangantan. Ay, pannangan met laengen. Ay, nabannog ken mabisinak pay ketdin. Imbag la ketdin, ta nakaluto a dagus ti nasingpet nga asawak. Dinak man pasablogan. Nana, panawankayo pay, ha? Mapanakon idiay pagadalan. Awan kadi ti damagmo no adda natiliwda kadagiti kakadua ni Ramon, Basang? Awan pay met, Nana. Damagko, ket madama kano ti manhunt. Ay na, ania ngatan? Diak payen makapangpangan ken makaturturog. Nana, pagkalmaenyo koma laeng ti riknayo. Amangan no agsakitkayo. Apay ngay? Apay a kasdiay ti napasamak iti apok? Kailiwko unayen ti apokok. Awan pay la ti maaramidantayo ita, Nana. Mangnamnamatayo laengen nga iti maysa nga aldaw, agpakita ni Ramon. Sapay koma ngarud ta dumteng dayta nga aldaw, Basang. Wen, Nana. O sige, panawankayo pay, ha? Sangpetankayonto manen inton aldaw. Oh, Ramon, apay a saan a mailadawan dayta rupam? Ania kadi ti pampanunotem? Ken kasangsangpetmo kadi? Nagpagnapagnaak laeng. Madlaw nga adda pakariribukam. Mabalin a maammuan? Awan met ketdi. Pampanunotek laeng ti kasasaadtayo ditoy. Saantayon a makasalog idiay patad. Mabalintayo latta ti sumalog. Basta saanka nga agpadlaw. Agmaska a. Wen met ketdi a. Ngem, narigat ta adda mangan-anop kadatayo. Saanmo nga ipalubos nga anopendaka. Datayo a ketdi ti manganop kadakuada. No adda makitak a pulis, ha, paltogak a dagus. Ania? Ad-adda a manayonan ti basolmo no kasta ti aramidem. Nay, ania kadi ti pakariribukam? Sumagmamano nga aldawen a napan ti anakta iti nasulinek a lugar. Ay, kumusta ngata met idiayen? Saanka kadi nga aglidliday? Inanusam a naisina kadata ti anakta iti las-ud ti 8 a tawen. Sagpaminsan pay nga agawid idi. Ita pay ta aldaw laeng ti naglabas. Ay, diperensia idi adda idiay seminary. Awan ti dakes a tao idiay. Ngem iti napananna ita, ay, dita ammo ti kasasaadna. Sabagay, ngem saanka kadi nga agdandanag? Awan maitulong ti panagdandanagmo. Ay, saanko ngarud a maikkat ti panagdanagko. Nangruna ket awan a pulos ti am-ammona idiay. Addanto maam-ammona idiay. Dumlawak man ken ni Ramon. Kasla adda pakariribukanna la unay. Pasarayagsenna ay. Inton kuan, tumakder sa agtugaw. Dinamagko itayen, boss. Kunana a masikuran kano, ta saantayo a makasalog idiay patad. Dayta kadi laeng. Ania koma no saantayo a makasalog? Agbiagtayo latta met ditoy kabambantayan. Dinan sa ammo ti agbiag ditoy kabambantayan. Kayatnan sa ti agsebba idiay patad. Awisenyo ketdi, ta inkayo manen mangagab iti partientayo. Ay sus, delikado, boss. Napudot pay laeng ti linteg kadatayo. Madama kano ti manhunt-da kadatayo. Oh, sinalbag dagita a pannakabag iti linteg. Kasano koma a makasang-atda ditoy kabambantayan? Ket nagdadakkel met ti buksitda, ha? Dida la ketdi maanusan ti sumang-at ditoy, boss. Adayotayo iti patad. Nasamek pay ti kabakiran. Kakadua, agsaganakayo, ta intayo manen agagab iti partientayo. Boss, saan kadi a delikado? Ita man pay, John? Apay, pimmintaska kadin, ta kasla mabutengka metten? Ni boss met, ania pimmintas? Nataer ko nama. Maymayat a denggen. Nataer no naalibtak. Ngem no mabuteng, nataer kunam kadi pay? Napintas a, ta nalap-it. Kunkunak laeng met daydiay. Sika met, boss. Iti aniaman nga oras, nakasaganaak. Awan ti kabutengko. Kasta ti nataer. Adda met armastayo a panglabantayo kadagiti kabusor, ken adda sakatayo a tumaray. Sabagay met ketdi a, boss. Oh, Ramon, agsaganaka, ta adda pagnatayo. Ay, agpambarak, ta innak siimen ti padi a napan idiay kabalbalayan. Uy, Ramon, dinak kadi nangngeg, a? Apay a dika sumungbat? Ha? Adda kadi imbagam? Nasakit ngamin ti lapayagko, ta adda simrek itay. Oh? Ken nasakit pay ti ulo ken tianko. Agkakapsutak. Oh, Ramon. Apay a nakatugawka pay laeng dita? Sumalogtayon, ta intayo agagab iti partientayo. Kua, boss. Saanak pay laeng a makaumay ita. Madmadi ngamin ti riknak. Inton maminsan laengen ti isusurotko. Amangan no sika met ti agbalin a balasangtayo ditoy. Ala, agbatika ngarud. Pasensia pay laeng, boss. Madi a talaga ti bagbagik. Ha? Kapoyka. Naammuam laeng a wantedka nga magsakitkan. Ha? Kapoyka a talaga! Simmalogen dagiti kakaduak. Mapanak iti kabalbalayan, ta sapulek ti ibagbaga ti padi a kapilya. Ay, alaek ti paltogko, ken agmaskaraak tapno awan makailasin kaniak. Ngem no madlawko a ti gunggona a nakatuon iti ulok ti almanen daydiay a ganggannaet, kuddasekon. Ay, mapanakon iti ibagbagana a kabalbalayan. Ita man pay a nakalukat ti gate ti rancho. Ken awan pay makita a guardia. Nagasattayo no awan ti guardia, boss. Nawayatayo a sumrek ken rummuar. Wen a. Ania? Sumrektayo kadin? Intayon. Kakaisuna nga awan ti agbambantay. Amangan no nakaturogda. Suertetayo, kakadua. Wen nga agpayso, boss. Agawaantayo. Sumrektayon. Ten, ten, ten. Ha? Ha? Boss! Bigla nagrikep ti gate. Apaman a nakastrektayo. Apayan? Adu met ti rumkuas a nagtagiarmas. Oh. Ay, sus! Ha? Delikadotayo, kakadua! Ay, sus! Awan ti tigna iti dakes kadakayo. Nakapaturong dagiti paltogmi kadakayo. Ay, sus! Ay, boss, kasano daytoyen? Ibabayo dagiti armasyo. Pannakabagikami ti linteg. Kua! Apo Pulis, pagsasaritaantayo daytoy. Mano kadi a gatad ti kayatyo? Payso dayta, Apo Pulis. Nalaka laeng a pagsasaritaan daytoy. Ibabayo ketdin ti armasyo. Ket dika agtignay iti dakes tapno awan ti mapasamak a rangek. Boss, kasanon? Nangngegmo kadi ti damag iti radio, Basang? Addak ita iti banio, Nana. Ania kadi ti damag? Natiliw kano met dagiti managdakdakes. Ha? Karaman kadi ni Ramon? Saan a Karaman ti naganna iti imbagada, Basang. Sabali ngata a grupo ti nakikappenganna. Ti nasayaat, mapantanto idiay presinto, Nana. Kitaenta no karaman ni Ramon. Ay, ala man ngarud, Basang. Kaduaannak a mapan iti ayan dagiti pulis. O sige, inkay ngarud agpellesen, ta mapantayo, Nana. Adda nga agpayso kapilya ditoy. Ken adda bassit a kalapaw iti asideg. Masiripko ti ganggannaet babaen iti diding a bolo. Lampara ti silawna. Ket, ha? Pudno kadi ti makitkitak? Ni Jomar ti ganggannaet. Ha? Siripek ti ar-aramidenna. Ha? Agkarkararag. Idekketko ti lapayagko iti diding tapno mangngegko ti ikarkararagna. Diosko, ilisim koma ti gayyemko a ni Ramon iti aniaman a peggad. Silawam ti panunotna tapno agbalbaliw. Panawanna koman dagiti kakaduana, ket agsubli iti gimong. Sapay koma ta agkitakami. Napudno gayam ti gayyemko kaniak. Ibatik ti paltogko ditoy ruar. Ket sumrekak iti ayan ni Jomar. Ita, lukatak ti ridaw ti kalapaw. Asinoka? Apay nga immunegka iti kalapawko? Siak daytoy, gayyem. Mailiwak unay kenka. Kunak no nalipatannak kas gayyem. Dika pulos malipatan, gayyem. Uray naginnadayuta, addaka latta ditoy pusok. Ngem, apay a sabali ti sinurotmo a dana, gayyem? Sumukoka laengen. Ngem ti mapaltoganka, agbalbaliwka koman, gayyem. Mapatgam kadi ti dawatko nga agbalbaliwkan, gayyem? Naladawen ti amin kaniak, gayyem. Maysaakon a wanted, ket saanen a maibabawi pay. Diak kayat ti maibalud. Ngem, imbag no makulong laeng a makitadaka. Ngem ti mapaltoganka, dead or alive ti orderda kenka, gayyem. Uray dead or alive, no saanak nga agpakita kadakuada, awan met laeng ti mapasamak. Pangaasim, sumukoka laengen. No sumukoka, awan ti makaala iti reward nga impatongda iti ulom. Ne, nagranata met ditoy kabakiran, gayyem. Sumalogak ita idiay patad, ta aramidek ti maudi nga ibagbagak. Isu a sumalogak, ta anawaenka koma iti planom nga aramiden. Ta imbagakon, naladawen ti amin para kaniak. Awan ti maladaw, basta agbabawika. Pakawanennaka ti Dios. Saanmo a liplipatan dagiti tallo a rumbeng a baliksem. Ket sidadaan ti Dios a mangpakawan kenka, basta napasnekka. Ania dayta a tallo a balikas? O, Diosko, pakawanennak. Dagita ti nabileg a baliksen ti maysa a managbasol. Ay, sige. Baliksekto inton madanon, gayyem. Saanmo koman nga itantan. Ita koman, gayyem, ditay ammo dagiti pasamak. Sige, gayyem. Umunaakon. Hi! Hi! Ya! Ya! Apay nga agburang-it metten ti kabalio ti gayyemko? Kasla adda kinabuteng ti kabaliona. Natinnag metten ti gayyemko iti rangkis. Innak kitaen! Dirasek! Lumabanka, gayyem! Napigsaka! Dimo liplipatan ti imbagak a tallo a nabileg a balikas, gayyem! Gayyem. Daradara ti ulom, Ramon. Diosko, dimo koma baybay-an toy gayyemko. Ramon, lumabanka! Diosko, pakawanennak. Ramon! Pangaasim, lumabanka! Agbiagka pay iti naunday tapno maipakitam ti panagbalbaliwmo. Awanen ni Ramon. Nagsalungayngayen ti gayyemko. Diosko, iti maudi nga anges ni Ramon, naibalikasna ti panagkiddawna iti pammakawanmo. Diosko, awatem koma toy gayyemko dita pagariam. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Maudi nga Anges. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero Nalica, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Roma Kapitulo 12, bersikulo 19. Ni kaanoman, dikay agibales, gagayyemko. Bay-anyo a ti Dios ti agibales. Ta nailanad iti Nasantoan a Surat, "Siakto ti agibales, siakto ti mangsupapak," kuna ti Apo. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Tangay awanen ni Manang Anita a kabsatko, ken nabayag metten a natay daydi tatangmo, dakamin ken ni Filemon ti agbalin a guardianmo, Samara. Sumurotkan kadakami idiay balay. Kasano ngay ti balaymi, Auntie Sinaida? Mailako toy balayyo, ta isu pay nga usarem nga agadal. Kasta kadi, Auntie? Sige ngarud. Ala, irubbuatmo ngaruden amin a badbadom, ta umaykan agnaed idiay balay. Apay nga insangpetmo ditoy ti kaanakam, Sinaida? Gapu ta ditoyen nga agnaed. Ania? Asino ti mangpakan kenkuana? Ket data. Saan a bale, ta pakairanudanta. Pagbalinenta a katulong, ken siakon ti mangilako kadagiti sanikua a napanawan dagiti dadakkelna. Nasayaat ngarud no kasta. Ta no umay la ditoy papakpakan kadata, uray saanen. Ipalubosko met ngarud a kasta. Siempre, saan. Ditoy baba ti ayan ti kuartoyo. Makikuartoka kadagiti katulong. Ay, kasta kadi, Auntie? Oh, apay, adda reklamom? Ay, awan met, Auntie. Ken tumulongka metten kadagiti amin a trabaho ti katulong. Agbalinak kadi a katulong, Auntie? Saan met a mabalin a libre ti panagnaedmo ditoy, ta dakami ket ngarud ti mangpakan kenka. Sige, Auntie. Okay laeng. Basta ti napateg, pagadalendak. Sige, pagadanendaka. Ngem sakbay a sumrekka iti pagadalan, masapul a tumulongka nga agtrabaho. Ken kasta metten inton makasangpetka a naggapu iti pagadalan. Plantsaem man pay ti unipormek, Samara? Ngem maladawakon, Nancy. Ni Manang Cindy laengen ti ibaonmo a mangplantsa, gapu ta agdardarasak met. Saanka kadi a makaaw-awat? Sika ti kayatko a mangplantsa iti unipormek. Kayatmo ta ipulongka ken ni Mama? Sige man laengen. Sayaatem ti mangplantsa iti unipormek, ha? Nagalas a talaga ti ugali dayta a kasinsinmo. Ala, yegmo ta siakon ti mangplantsa. Agrubbuatkan tapno saanka a maladaw iti pagadalanyo. Agyamanak, Manang Cindy. Nakasingsingpetka a talaga. Gapu ta nasingpetka met. Sige ngarud, Manang, ta agrubbuatak metten. Wen, umaymonto laengen alaen toy uniporme ti kasinsinmo, ta sika ti mangted kenkuana. Wen, Manang Cindy. Auntie, mapanakon idiay pagadalan. Sige, agawidka a dagus apaman a malpas ti klasem. Wen, Auntie. Ket, ania pay la ngarud ti ar-aramidem? Mapankan a. Ti balonko ngay, Auntie? Oh, adtoy ti balonmo. Ha? Daytoy laeng, Auntie? Anusam pay la dayta. Sige ngarud. Innakon, Auntie. Unayen, kaska la mabisbisinan a simmangpet. Apay, dika nangan idiay pagadalanyo? Itaak laeng a mangan, Manang Cindy. Kurang met ngamin ti inted ni Auntie Sinaida a balonko. Ay, unayen. Saandaka met a susueldoan, saan kadi? Rumbeng koma met a nga ikkandaka iti pagkaanmo. Wen ngarud, Manang. Ngem saanak lattan a nagtagtagari. Amangan ngamin no kaungetnak ni Auntie, no agreklamoak. Nagalas a talaga ti ugalida. Agtrabtrabahoka met. Pinagbalindaka a katulong, uray kaanakandaka. Ania pay laeng ti ar-aramidem, Samara? Saanmo a kuna a saanka manen nga ag-lunch? Manganakton inton agawidak, Danilo. Kurang met laeng ti pagkaanko. Kumutkuttongkan. Inton kuan, nagsakitkan. Awan met maaramidak. Agkurang met ngamin ti it-ited ni Auntie a kuarta. Umayka, sumurotka kaniak idiay kantin. Nayonakon ti kuartam tapno makapanganka. Saanen, kababain met. Umayka ketdin. Bayadamto no adda kuartam, no mabainka. Ala man laengen. No kasta, kasinsinmo gayam ni Nancy? Wen, Danilo. Ket no nagbarayuboy daydiay, magatangna amin a kayatna. Nagpipintas pay ti suotna. Ammok dayta. Ngem saanak lattan nga agtagtagari. Makipagnanaedak la ngamin kadakuada. Wen a, ngem kunam met a pinagbalindakan a katulong. Di rumbeng koma nga itedda met dagiti kasapulam. No saan koma a pimmusay dagiti dadakkelko, saan koma met a kastoy ti kasasaadko ita. Ala, uston, dika nagsangit. Igaedmo latta ti agadal tapno makabirokkanto iti napintas a trabahom. Wen, kasta ti ar-aramidek. Kitaem kadi ti kasinsinmo. Kasla saan met a napasnek iti panagadalna. Kanayon a makibarkada. Gapu siguro ta baknangda, isu a kasta. Auntie, mabalin kadi a nayonanyo met ti balonko? Arigna saanakon a mangan iti aldaw. Anusam no ania ti maitedko. Mama, ti balonko ngay? Oh, adtoy ti balonmo, iha. Aha. 500 manen? Kinunak la ngaruden a saan nga umanay ti 500 a balonko. Anayenyon a 1,000. Unayka la ketdin aya, Nancy. Oh, adtoy. Thank you, Mama. O sige, mapanakon. Auntie, 1,000 ti balon ni Nancy? Isu ngaminen ti nakairuamanna. Idinto ta siak ket 100 pesos laeng ti balonko, wenno 150 laeng ti maitedyo. Agyamanka pay ketdi a, ta pagad-adalendaka. Awan karbengam nga agreklamo. Maawatam. Wen, Auntie. Ala, pumanawkan iti sangok. Apay a kastoy dagiti gradom, Nancy? Ania ngarud ti maaramidek no kasta dagiti grades ko, Papa? Saanmon sa met ngamin nga ipaspasnek ti panagadalmo. Apay koma a saan? Apay ngay ni Samara, ket nagngangato met dagiti gradona. Mabalin kadi, Papa? Saannakami a pagkumparaen iti daydiay a babai. Amangan no saanka a makagraduar no kastoy laeng dagiti gradom. Adda remedio dayta, Papa. Baknangtayo, saan kadi? Ita, ta dandanitayon aggraduar. Ania ti planom? Planok ti ag-abroad. Kayatko nga i-abroad ti inleppasko a kurso. Nasayaat dayta a planom. Sapay la koma, ta mapasayaatko met ti biagko. Sigurado dayta. Gapu ta nasayaatka a tao. Isu nga ikarkararagko met ti balligim. Agyamanak, Danilo. Sigurado ngamin a no makipagnaedak pay laeng kada Auntie Sinaida, amangan no irurumendak laeng. Ammok ngamin a saandak nga impateg. Uray la koma impagpagapuda a kadaraandak. Dayta ngarud ket, isuda pay gayam ti nangilako iti solaryo. Sobra-sobra koma a pag-adalmo daydiay, a saanen a nasken a pagbalinendaka a katulongda. Dayta pay ngarud ti pagsaksakitan ti nakemko. Ngem baybay-ak lattan. Ta ammok, dinak baybay-an ti Dios. Kunak no makagraduarka, ngem nagadu met gayam a bagsakmo. Masadutakon nga agadal, Mama. Ket ania ngarud ti aramidem ita? Agbirokak iti pagtrabahoak. Adda ngata mastrekam? Apay ketdin nga awan. Ken no awan man, adda kadi problema ket baknangtayo met? Ay, sayang dagiti binusbosmo a kuarta. ta saanka met gayam a makagraduar. Mama, mabalin kadi? Sardengannakon a sersermonan. No kasta, talaga nga ag-abroad ka? Wen, Uncle. Makaammoka no dayta ti kayatmo. Saanmo met a kayat ti ibagbagak kenka? Agyamanak laengen, Uncle. Talaga kadi a saanen nga agbaliw ti panunotmo? Mano ti kayatmo a sueldo tapno agtrabahoka laeng iti kompaniami? Sorry, Uncle. Ngem talaga a kayatko ti ag-abroad. Imbag man, ta saanka nga immannugot nga agtrabaho iti kompania da uncle mo. Ammokto met laeng a saanda nga ited ti husto a sueldok. Ammok a pagbalinendak laeng a tagabu. Ket no agreklamoak, ibagadanton a no awanda, saanak a nakalpas iti panagadalko. Hustoka, Samara. Isu a nasayaat met ta napanunotmo ti ag-abroad, ket pasayaatem ti biagmo. Filemon, panagkunak, ilakotayon toy balaytayo. Iti kasta, maituloymo ti agpaagas. Ay, sadino ngarud ti pagnaedantayo? Saanko nga inlako ti solar ni Samara. Ipasimpata laengen ti balayda idi, ta isu ti pagyanantayo. Makaammoka no kasta ti desisionmo. Ammom met, nakapsutakon. Isu a sikan ti agdesision no ania ti pagsayaatantayo. Ni koma Nancy ti namnamaenta a makatulong kadata. Ta kastoy metten a nalugi ti kompania. Saan met a nakalpas iti kursona. Sa ket nasikogan a balasang. Isu nga ad-addaan ti panagrigattayo ita. Mano metten a tawenko ditoy abroad. Adun ti naipundarko idiay Pilipinas. Siguro, panawen metten nga aginanaak. Agawidakton. Ta siakon ti mangasikaso kadagiti negosiok idiay Pilipinas. Sinurpresanakami amin, a. Apay a saanmo nga imbagbaga nga ita gayam ti panagawidmo manipud abroad? O, di saanen a sorpresa no imbagak. Talaga kadi a saankan nga agsubli idiay abroad? Saanen, Danilo. Tapno maasikasok metten dagiti naipundarko a negosio ditoy Pilipinas. Rumbeng laeng. Ket agyamanak kenka. Adu ti naitulongmo kaniak. Maragsakanak para kenka, Samara. Saanen a kas iti sigud ti biagmo ita. Maragsakanak a makakita manen kenka, Samara. Talaga a sinapulka, Manang Cindy. Gapu ta kayatko nga agtrabahoka kaniak. Ay, wen a, maragsakanak nga agserbi kenka, Samara. Saanka a pagbalinen a katulong, ania? Ha? Ania ngay ngarud? Sika ti mangbantay iti maysa a restaurantko. Ngem ditoyka balay nga agnaed. Ha? Kasta kadi? Ay na, talaga a baknangkan. Ay, wen gayam, Samara. Ammom kadi a marigrigat itan da Sir Filemon ken Madam Zenaida? Idiaydan balayyo idi nga agnanaed. Saanna gayam nga inlakaw. Ken no ar-arigen, kukuamda idiay. Ah, kasta gayam. Wen, ket ita, kabaelam idan a labanan. Mabalinmo metten nga aramiden ti nar-aramidda kenka idi. Saanen, Manang Cindy. Iti kaanoman, diak pinanunot ti agibales. Kinunkunak iti kaunggak a makaammo lattan ti Dios. Ket kitaem ita, sinupapakan ti Dios dagiti adu a rigrigatko idi. Ket da Auntie Zenaida ken Uncle Filemon, addada itan iti kasasaadko idi. Ay, talaga a nasingpetka, Samara. Gapu ta diak kayat nga abusuen ti impaay ti Dios kaniak. Gapu ta mabalinna a sublien iti aniaman nga oras. Immayak ta kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka, Samara. Pasensiakan no inim-imutanka idi, balasangko. Nabayagen daydi a panawen, Auntie. Napakawankayon? Nakasingsingpetka. Isu a nakabakbaknangka itan. Agyamanak, Auntie. Ay, wen gayam. Dakamin ti nagnaed iti solaryo idi. Saanko nga inlako daydiay. Ket mabalinmo a sublien aniaman nga oras a kayatmo. Saankon a sublien, Auntie. Kukuayon daydiay. Oh, agyamanak unay, Samara. Ket adda koma pay maysa a kiddawek kenka, balasangko. Ania dayta, Auntie? No mabalin, umay koma met agtrabaho kenka ni Nancy. Adda anakna, ngem intarayan met ti nakasikog kenkuana. Sige, awan parikut iti dayta, Auntie. Annugotak ti kiddawyo. Ti nasayaat ti kababalinna, bendisionan ti Dios ti biagna. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ributazo. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, intay ibasa ti Levitico, Kapitulo 19, bersikulo 18. Dikay agibales wenno agipempen iti gura, ngem ayatenyo ti kaarrubayo a kas iti panagayatyo iti bagiyo. Siak ni Yahweh. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, baket? Ania ngay, kumusta diay ipapaaramidta nga alad? Malmalpasen. Ninayonam kadi diay darat ken semento? Nasapada nga immay nagdeliver, isu a dandanidan malpas. Kayatko a malpas a dagus dayta nga alad. Imbagak kadagiti karpintero a lippasenda a dagus. Ay, rumbeng laeng. O sige, ta ituloykon ti trabahok ditoy opisina. Ania ngay, sukonenka inton madamdama, a? Saanen. Matrafiktanto manen. Agluganak laengen iti jeep. Inton kuen, nagadu manen a reklamom. Natapok, naasok, nabangsit. Agreklamokanto manen. Ngem sige man laengen. Makaammoka. Ay, nagadu la ketdin aya ti agur-uray a pasaheros ditoy paradaan. Ay, nagpasukonak la koman ken ni lakayko. Sapay naka-uniform ken naka-heelsak. Diak makataray a makiinnagaw iti jeep. Ne, sumungad a jeep. Ne, adunsa ti bakante, a. Ay, ne, ne, ay, unayen. Agiinnuna dagiti pasaheros. Mari Evelyn, umayka agluganen. Ay, diay met kaarrubami a driver. Jeep gayam itan ti ida-drive-na. Umaykan, nakareserba ti tugawmo ditoy sango. Innak man laengen. Ay, adu a talaga ti pasaheros. Adu a talaga ti pasahero ita, mare. Ala, lumugankan. Pasensiakan a. Makilinnetletkan a. Adda kadi punasmo dita? Nakataptapok met daytoy pagtugawak. Ay, wen gayam ania. Kasano, uray punasak, natapok latta, ta natapok met ti dalan. Di met sika ti head idiay opisina a pagtrabtrabahuam, mare? Nakadamagam iti dayta. Imbaga ni misisko. Ay, nagadu la ketdin a tsismosa a kaarruban aya. Ala. Wen kadi, mapantayon. Oh, adtoy ti pletek. Saanen, Mare, bay-amon. Agkaarrubatayo met. Ay na, agbayadak. Ania ti pagkunkunaam kaniak? Awan kuartana, ha? Mabiit laeng ngarud ta bariaak daytoy 50 pesos mo. Ay, bay-amon. Kukuamon. Imbag la nga inayonmo nga igatang iti bagas. Ay, agyamanak a ngarud, Mare. Sige, bumabaakon. Lukatam ti ridaw ti jeepmo. Ta diak kayat nga iggaman dayta aglatlati a ridawna. Ay, wen, Mare. Mabiit laeng ta lukatak. Simmangpetka gayamen, baket. Madlawko latta. Ta nauni dayta heelsmo. Ket nalpasen diay alad? Nalpasen. Agrubrubaten dagiti trabahador ta agawiddan. Intedko metten ti sueldoda. Kitaek man ti trabahoda. Nalawag pay laeng dita ruar, inka kitaen. Mayat met ti trabahoda. Nalagda. Sige, kayatko a kitaen. Siguraduek no nalagda. Imposible a saanmo a kayat ti trabahoda. Lakay, umayka man ditoy. O ania, mayat met laeng. Nagabbaba metten. Saan a kasta ti kayatko a kangatona. Ha? Kurang kadi pay la dayta a kangatona? Kayatko a nangatngato pay, ta diak kayat a mangngeg ti panagtsitsismis dagiti kakaarruba. Di pay ket labsannan ti atep ti balayta. Dayta ti kayatko. Ayabam dagiti trabahador. Ta apay? Ingatngatoda pay ti alad. Ngem rabiin. Ag-overtime dan a. Bayadak ti overtime da. Saan kadi a mabalin nga inton bigaten nga ituloyda? Diak kayat a maipabigat pay daytoy. Ilippasda itan. Ayabam idan. Nay, adda pay laeng dagiti karpintero a pinanawak idiay balay da Mari Evelyn. Ay, wen lakay. Diak man ammo ta rabiin, ket agtrabtrabahoda pay laeng dita. Talaga gayam a pinaaladandan dayta balayda. Ay, diak man ammo iti dayta a kaarrubatayo. Kasla ibilbilangnatayo a kabusorda. Inluganko ngarud itay ni Mari Evelyn iti jeepko. Imbag ta kayatna ti naglugan. Ket no manipud idi nagbalin a manager, nagbalbaliw kanon ti ugalina. Dayta met ngarud ti nadlawko itay. Mabainak pay, ta nagtapok ti jeepko, ken naglatlati pay ti ridawna. Apay ngamin nga inluganmo? Ket kaarruba ngarud. Saan kadi a dagiti agkakaarruba ti agsisinnakit ken agtitinnulong? Saan nga ammo ni Ma'am Evelyn dayta. Ma'am Evelyn? Ket isu met kano ti kayatna nga iyawag kenkuana. Kagurana kano no awan ti ma'am iti naganna. Ay, isu met la gayam ta medyo naunget ti rupana itay. Ta Mari Evelyn ti yawagko kenkuana. Ammokton inton maminsan. Saanka pay laeng nga agpasada inton bigat, lakay. Ta apay? Linisam pay dagiti nagtennag a semento ken dardarat iti arubayantayo ken iti atep ti balay. Adu kadi? Gapu iti kinatayag ti alad nga ar-aramidenda, nagadu ti nagtennag dita atep ti balay. Dumagsen a dumagsen dayta atep ket amangan no bumigay. Awanto pay met ngamin kuartata. Ta patarimaanta met toy balaytayo. Ay, imbag a da Mari Evelyn, ta nagdakkel la ngaruden dayta balayda. Nagpaaramidda pay iti natayag nga alad. Limmabasak idiay balayyo, Mare, ket nakitak diay impaaramidmo nga alad. Pudno gayam a nangato. Wen, talaga nga impalippasko kadagiti karpentero. Dakkel siguro ti nagastosmo idiay, ania? Bay-amon dayta gastos. Ti napateg, nalpasen diay aladmi. Di kasano daytan, saanmon a matan-awan dagiti kaarrubam? Isu ngarud a nagpaaramidak iti alad, ta kagurak dagiti kakaarrubak. Makapakatawaka met. Apay a kaguram ida? Kasano? Naglaingda nga agtsismis. Pakibianganda amin a banag. Sika ketdi met. Mayat ketdi a ti adda kaarrubana. Ay, diak kayat. Ken ammom no apay nga impangatok ti aladmi? Apay, Mare? Tapno diak mangngeg no kasdiay nga agvi-videoke da. Agasem, kanayon! Ket adda siguro ag-birthday, a. Kasta met dagiti kaarruba no adda ag-birthday. Agkakantada. Pagliwliwaanda met, a. Ay, kagurak ti kasta nga aramid. Apay, saanda nga ammo a kasapulak ti maturog, ta adda serrekko iti opisina? Ay na, siak, kayatko ti adda kaarrubana. No ammok la koma nga awan kaarrubami idiay nagakaranmi ken ni lakayko, diak koma kayat idiay. Ay, nagboring ti awan kais-istoriana. Agyamanak, pare, a. Ta inimbitarandak ditoy okasion ditoy balayyo. Ay, kua, pare. Awan okasion. Kayatmi laeng ti agkakanta. Kastoy ngamin ti liwliwami kadagiti padami a marigrigat. Kailiwkon ti kastoy, pare. Sika met ngamin, pare. Dika met makikaarruba. Ammom metten ni misisko. Manager, isu a dina kayat a makikakaarrubaak. Nayonak pay dayta arak dita basom, pare. Bassit laeng, pare. Ta medyo natamaanakon. Wen a, no isu ti kunam. Umaw-awagen ni misisko. Mabiit laeng ta sungbatak, pare, a. Hello, baket? Umaynak sukonan. Awan pagluganak a jeep. Damdamagek itay no agpasukonka, ngem saan kunam met. Awan ngarud pagluganak! Medyo nakainumak. Ania? Sadino ti naginumam? Ditoy balay da Pare Buyet. Dika la mabain? Nagpuskol ti rupam a mapan dita? Ita laeng met, baket. Mailiwak met a kadagiti kaarruba. Ay, agawidkan! Madamdaman, agbibideoke kami pay. Agawidkan kunak! Ti kayatko, masangpetanka dita balay inton madamdama. Ay, wen kadi. Apay nga inayabam ni Pare John? Ket nagsabatkami met dita kalsada, di inayabak. Sigurado nga ung-ungtan itan ni baketna. Saanta a mangngeg ti panangung-ungetna, ta nagngato dayta aladda. Ay, ad-adda a kaguranaka ni Ma'am Evelyn. Ta apay a kaguranak? Dakes kadi nga awisek ni lakayna? Agkakaarrubatayo met. Saan a maawatan ni Ma'am Evelyn dayta nga ibagbagam. Naragsakto pay ni Pare John a nagkankanta itay, mano kanon a tawen a saan a nagbideoke. Ania laengen ti ibagbaga dagiti tattao? A cheap ka? A mapmapanka makivideoke dita kaarrubam? Dika man agung-unget a kasta, baket. Alaem ketdi daytoy impayawidda. Inted ni kumarem dayta. Ania dayta? Karne ti pato a, ramanam kano. Ha? Pagan-anok dayta? Naim-imas pay diay gatgatangek a buo a litson. Apay, dika nauma nga agsidsida iti karne? Ta iyawidmo pay dayta? Siak man laengen ti mangsida, no dimo kayat. O sige, sidaem, ta ma-food poison ka. Amangan no narugi ti naglutuanda dita kusinada. Uray ania pay ti ibagbagam. Ammom, naragsak ti adda kaarrubana. Ket uray pay lapdannak, makikaarrubaak latta. Huh! Makaammoka? Dimo kadi ammo a naragragsak ti panagbiag no ammom ti makilangen iti kaarrubam? Lakay! Lakay! Agriingka! Ania ti mapaspasamak? Aginggined! Nagpigsa! Ay, unayen! Ay, ay, urayak la maulaw! Diosko, isalakannakami koma iti peggad. Dagiti annakta, baket! Oh, saan a naan-ano daytoy balayyo, a? Kayo ngamin ti inusarmi a materialesna, madam. Daytoy kaarrubayo a balay ti nakaro ti damage-na. Narba diay nagtayag nga alad nga impaaramidda. Adda agassawa nga agdanaed iti dayta a balay, madam. Ha? Adda? Wen, madam. Kaarrubami ida. Ay, nasayaat ta imbagam. Ibagak kadagiti rescuers a kakaduak. Tumulongkami, madam. Ayabak met dagiti dadduma a kaarrubami, ta agtitinnulongtayo. Ay, imbag la ketdin, ta sibibiag ni Pare John a nasarakanmi. Wen ngarud, ket naitaray a dagus idiay ospital. Nakapsut, ngem mamatiak a makalasat. Ay, kasta unay a sangit ni Mari Evelyn. Sayang dayta alad nga impaaramidda. Sa pay nagngato, ngem narba met. Napigsa ngamin daydiay aginggined. Ay, wen ngarud, lakay. Isuda met nga agassawa ti kakaruan a naapektaran. Sadino toy ayanko? Addaka ditoy ospital, lakay. Malagipkon. Nagginggined iti napigsa. Adu dagiti nagtitinnulong a kakaarruba a nangisalakan kenka. Kunakto met kenka, baket. Nasayaat ti adda kaarrubana. Wen, lakay. Mamatiakon iti dayta nga imbagam. Mapanakto agyaman kadagiti kakaarruba. No awanda, awanak met siguron itoy a biag. Paayabanta amin ida, ta ag-Thanksgiving tayo idiay balay. Nasayaat dayta a napanunotmo, baket. Ay, agyamankami a, Ma'am Evelyn ken Pare John, ta inimbitarandakami iti daytoy nga okasion. Agyamankami. Dinak man awagan iti Ma'am Evelyn. Evelyn lattan wenno Mari Evelyn. Nakapurpormalka met unay. Kasla saantayo nga agkakaarruba. Ay, pare, agyamanak iti tulongyo a kakaarruba, a. Sika ketdi met, pare. Kasla saantayo nga agkakaarruba. Asino koma ti agtitinnulong no saan a datayo nga agkakaarruba? Madanaganak man. Awan met ti dadduma a kaarruba nga umay. Imbagak met kadakuada nga umayda. Umaykami, ma'am! Ne, addan dagiti kaarruba. Aduda. Adu ti naisagana a makan, ken agumatayo nga agkakanta. Kunak kenka a naragsak ti adu ti kaarrubana, Mare. Wen ngarud, Mare. Ita laeng a naamirisko dayta. Nakumbinsirko met laeng ni lakayko nga umakarkami iti balay. Sadino ti pagakaranyo? Siempre, idiay adda kaarrubana a. Maikawaak nga awan kaarrubak sika. Wen, maawatanka. No adda kaarrubam, adda mangpadigo kenka iti sidaen. Husto ta kunam, Mare. Nasayaat la unay a maaddaantayo iti kaarruba tapno adda kasinnaranay iti kanito ti rigat. Ket kappia koma ti agari kadatayo tapno natalinaay ti panaglalangentayo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo, iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonah Ributazo. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.